Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Ito'y titimek tinamnama, may sa timek, ang mga ipugpukaw, ani Apo Isus, umay manen, agsagana ka sumabed kan kuana, ket parentigem tindalan na. Lily of the valley, let your sweet aroma fill my life. Rose of Sharon, show me how to grow in beauty in God's sight. Fairest of 10,000, make me a reflection of your light. Day stars shine down on me, let your love shine through me in the night. Lead me, Lord, I'll follow. Anywhere you open up the door. Let me know your wisdom. Show me things I've never seen. Lord, I want to be a witness. You can take what's wrong and make it right. Day stars shine down on me. Let your love shine through me in the night. Lord, I see a world that's dying, wounded by the master of deceit. Oh, they're groping in the darkness and haunted by the years of past defeat. Oh, but then I see standing near me, Lord, shining with compassion in your eyes. Oh, in your eyes, Lord, day stars shine down on me. Let your love shine through me in the night. Show me things I've never seen
what's wrong and make it right. Taste the shine down on me. Let your love shine through me in the night. Jesus, shine down on me. Let your love shine through me in the night. Manipod dito'y Los Angeles, California. Umay ka na kayo ti programa Timek Tinamnama. Manipod dito'y istasyon KOGH 94.3 FM, Los Angeles, California, USA. Kadagiti aming adumdumngeg ti programa Timek Tinamnama, kadagiti innem apulo ket innem nga pagpagilyan kablaawan da kayo ti daytoy kanito. Sapay kumata ti salunat nga ited niya po Diyos mananam yu ti naldawaldaw. Agraman ti pamati nga panakipagpagnatay kini Apo Isus tinaldawaldaw. Agyaman kami tadakay pala dita. Ti programa Timek Tinamnama, isagsagot kada kayo ti Our Great Hope Today Ministries. May isa nga panagministro ti radio, panagibanghelyo, kaskasaba, itinasantuan nga surat, dito'y lubong, kat sapay kumata inton madanon. Mabalimimet umay kadagiti luglugaryo nga mangipukaw, ti maudi nga damag ti banghelyo. Katita, agkararag tayo. O Diyos mi, ama nagayat unay, anyan nga nagimbag. Tamabalin mamanen nga adalen, tinasantuan nga saong. Inadal mi din namin sa napo, dagiti pagilasinan, tinandanin, panagparang mo. Adalin mi, tidaytoy kanito, no adda ka diin karim nga agsubli ka. When o Apo, anyan nga nagimbag, tadati Diyos mi nga dandanin umay. Umay na kami alayan, kiti yawid na kami ti may sa lugar nga awan ton ni patay, awan ti rigrigat, awan ti kubid, awan ton dagiti anyaman, nga makasinga kadagiti kinaragsak, iti panagbiag mi isang kapamilyan ni Apo Dios. Bendisyon namon ti adal mi ti daytoy ngaldaw. Agsipot na dinawat mi dati napateg, anagad na po may Sus. Amen. When inadal tayo din na minsan nga broadcast tayo, dagiti pagilasinan iti langit, pagilasinan ti daga, ken ti kayarigan, into namay ni Apo Isus mayarig dayjay sa nga pulo nga babalasang nga napan nakibuda, ken kastamet iti karnero, ken iti kalding, nga mala dagitoy nga adal kayat tayo nga ituloy tata, ti saludsod gayem, adda kadi inkari ni Apo Dios. Mabasa kadi tinasantuan nga surat nga agsublinto. Binisitak na minsan iti napintas nga isla iti Bermuda. May isa dayta nga nasyon iti umabagatan na pased iti Amerika. Ket ti kadak sadyay adu dagiti Filipinos, adu da agtrabaho da kadagiti ospitales ken dumapay nga industry. Iti dayta napintas nga isla ti Bermuda. Agdindinamag dayta kapintas nga nasyon kay iso nga no addan tugon daway yu sapay kumata mabisita yan to dayta. Nagsauak iti maysa nga panagtitipon dagiti adu nga tattao ijay Bermuda ket kinunada agsubli kanto kadi. Adu dito iti kadaraam nga Filipino. Adu dagiti agdengdengeg kadagiti sasao nga naipuppukaw. Ngem kayat ming agsubli kanto kadi. Ket inkarik kadagiti taga Bermuda nga agsubli akto. Ket kinunada anyaman nga imbitlam kenin kasabam tatangal daw patsen mi kat atadamanan nga patsen mi no matungpal to takarim nga agsubli ka. Kalpasan iti makatawen ken
inem nga bulan nagsubliak, iti daytoy napintas nga isla, iti Bermuda. Ket dagiti tattao kinunada, ninamnamami nga tong palem Pastor Ariola dayta nga karim. Nga magsipud ta in karim, ket tata makita mi nga addaka na personal, ket mangnigan mi manen ti timek mo, iyad adumi ti agawis no may dakalingen, ta aduda pa iti Pilipino nga kasangsangpet nga agapot Pilipinas. Kading ganda, dayta damag nga ipadamag mo may papan, itinamnama. Kastamat ni Apo Isus idi kakabsat. In ka rin ni Apo Isus nga agsubli dito'y daga. Ket no basahin tayo di libro iti Juan 14, versikulo 1 hingga na ti 3. Ti paborito klauna nga paset ti kapitulo may papan, iti langit kinunana to isaan kumang agpulkok ti puso. Mamati kayo iti Dios, mamati kayo met kanya. Ijay balay ni amak adda adu apagyanan. No kumano sana kasta kinunak kumakada kayo, ta innak isaganaan kayo ti pagyanan. Ket no innak kumakit isaganaan kay ti pagyanan, umayak tumanen. Ket ikuyog kay tu kanyak matlaeng. Tapno adino tiyan ko, adda kay met kuma. Dayta ti kari ni Apo Isus. Agsubli, akas kinunana dito'y kapitulo 14 iti Juan. Sinuda pa'y dagiti nangipanamnama nga umay ni Apo Isus. Idin nagsubli ni Apo Isus, manipod iti bantay ulibo nga may pangaton. At dada idi dagiti angheles. Nga isudat yun nangipanamnama kadagiti adalan, nga dayjay Jesus nga makita da nga nay pangato. Agsublim to manen nakas panakakita da iti dayta nga lugar. Ket nalawag nga kunana di Aramid 1, versikulo 10 ken 11. Daytoy nga panangipanamnama dagiti angheles kunana, ket idi anasauna dagitoy abanag ngay pangato akit kitaan da. Ket isu inawat ti maysa nga ulep ket di da makitan. Versikulo 10 kunana, ket idi kit kitaan da ti langit bayat iti ikangato na adtoy dagiti duwa nga lalaki nga nagtakder dagitoy angheles da. Ket addada nga nakakawes iti puraw. Versikulo 11 kunana, isuda nagkuna lalaki at taga Galilea. Apay-apay nga agtaktakder kaya kumitkita iti langit. Daytoy Jesus nga naipangato sa dilangit, nanipod pa'y kada kayo kastamet umayto, akas ti panakakita yo nga ipapanna. Tigito'y digiti angheles, impanamnama dayate nakakapsat ti panagsubli ni Apo Jesus. Kasano ka di, tiya ay ni Apo tayong Yesu Kristo. Ano tata digiti pampamati nga kunada nga nalimod to. At danto dati makunkuna nga sekreto nga panagsubli ni Apo Jesus. Kasta ka diti kuna yung tinasantuan nga surat. At dada dito iti 5 nga pamayaan buno banag nga isuro tinasantuan nga surat no kasano ti yaay ni Apo tayong Yesu Kristo umuna makita takunana di Apokalipsis 1 versikulo 7 makitan to ti amin nga mata. Anya pa may kadwa mangeg adto dakkel nga pukaw no daranudur nga mangipakamo nga adan ni Apo Jesus. Diyo muna nga Tesalonica 4 versikulo 16 nalawag nga kunana jay. May katlo makita tayo nga si babagi. Personal nga makita tayo akas kunati Aramid 1, 10 ken 11 no kasano ti panakakita yo nga napan sa dilangit. Kastantumet into no umay agsubli. Ti may kapat si babalegi. Agsipod ta isu iti Dios nga daan ti balegi. Umay na isalakan ti nagbalegi iti basol nga tattao, babae ken lalaki nga nangisuko ti biagda ken kuana. Ket may kalima di mapakpakadaan. Amoy ti kunana di libro ti Matthew basahin tayo man. Matthew 24 versikulo 36 ken 37.
Ket kastoy ti kunana kakabsat. Dinggin tayo. Matthew 24 versikulo 36 ken 37. Ket kas kadagiti aldaw ni Noe, kas tanto ti yaay toy anak ti tao. Takas kadagiti aldaw nga kasangwanan ti layos. At dada ti mangmangan ken umin-inom, mga asawa ken makias-asawa, aging gana, iti aldaw, iti siserek ni Noe, iji daong. Ngem may papan ti oras, versikulo 36, denggan nyo tayo. Ngem no may papan, iti oras, iti panagparang na awan ti makamo, no kanon tu uray pa'y dagiti anghel, iti langit, uray pa'y met to'y anak, no dilaeng ni ama. Nalawag garud nga hanga mapakpakadaan kakabsat. Masapul nga adda tayo kakabsat, na nakasagana, adda ti may nga gayem ko nga lakay, ijay kagayan, idagpaspasturak pa'y sadya iti nabayag a panawen. Nasabat ko, ijay sitang nga, ket kinunak gayem, amok nga nabayag kan nga mamati. Nagpangpanglakayan ka pa'y, nagpultur ka pa'y, ket anyan ti biyag mo tatakapsat. Ket itan, dandani akon mayakar iti sabali nga destino, tarigagayak mo't nga agsublikan, kapsat. Ket kinunana, pastor, may sapay nga taon, agbakasyonak, agsubliak taon, ang kamadanagan, makatawin laang pa'y. Ampay nga nadanon ti makatawin kakabsat. Anyan ti nakalidlida ang anapasama. At may isang tiyempo na panda nangikan. Ket idin nga dada sa jay tenga iti baybay. Imay ti dakkel nga daluyon imay ti bagyo. Sigun dagiti nang ipakam. Ket may kaanuman dayta nga kabsat. Sandan na nasapulan, uray kadagito yung panawin. Amuyo kakabsat. Umay ti panawin nga ni Apo Isus agsubli. Gunuden tayo to. Tinananay nga ragsak tayo no at data nga si mamatalek iti pamati. Na kayo nga mangitantantan ti panakikapyada ti sabali nga tattao agannat tayo. Na kayo nga digiti bambanag nga panagbakasyon pa laeng ti iglesia manipod ti panakigimong panagmatalek agsubli kayo. Anyo pa'y orayan iti nasayata panawin ay nga natiriknayo ket nalamuyot ket kunay niyo tiyempunan. Hanyo orayan dayta. Taadu iti mapan ket sandanton nga agsubli. At dadadag iti agsina nga ni kaanuman di danton nga agkapya. Nakaskas daaw to. Iti mapasamak inton urnungan ni Apo Isus dagiti may salakan. At dadadag iti tattao nga agparang anasantuan. Ngem awan dantumet ijay langit. Gapo ti panangitan tantanda ti panakikapyada ti sabali nga tattao ken ti panakikapyada ken ni Apo Dios. Gagayem umay ni Apo Isus ti saan nga mapakpakadaan. Ngem adda kumadaytang nga sagana nga isagsagana tayo. Kas kinunak iti napinsa nga broadcast tayo. Nakitak ti maysa nga naipaskil nga sticker kunana. Jesus is ready, are you coming? Ni Apo Isus nakasaganan, di kaila umayen. Dagitoy kakabsat ti 5 nga banag nga may pakita ti nasantuan nga surat nga dandanin agparang. Nya kaditi panggap ni Kristo no apay nga agsubli. Padatalo nga banag. Agsubli gagayem agsipod ta umay na alaen dagiti imawat ti panakaisalakan. No may saka kadagita nga gumlo wenno grupo. Nakasagana dayta na indaklan nga panagparang ni Apo Isus agmatalag kakabsat. Agmatalag ka
ket pagbiagam ti biag ni Apo Jesus hangkag bakasyon ti pamati. Haan nga ore umay dagiti rigat ken suot dagita ka isu dayta ti mang patalged. Napaman nga datayo ket umay ti panakauram iti biggang kasmuyo dayjay metal. No adda nga apuyan no adda nga may inudo tumibtib ker dayta nga landok akas kunaen dagiti agdapdapil iti landok kakabsat. Dagiti umuna panggap ni Apo Isus. Umay nalain dagiti mawat ti panakaisalakan. May kadwa tapno balbaliwan na dagiti nasbot. Umay ti tiyempo nga daytoy baging agrupsa sa anton nga agrupsa. Inton umay mabalbaliwan tayo nga nananay. Nawanton dagiti saksakit tayo uno sagsagobanit tayo kakabsat. Amuyo tinasanto na surat na lawag. Ti may katlo tapno pagpatinggaanan ti basol. Agbibiyag tayo kakabsat. Iti aglawlaw kada tayo. Ti makita tayo adu a basol. Ngem ni Apo tayo Jesus masapol tayo dayay sapsapo ti matatap no ti makita tayo laing di kinalinteg na. Ti dakes kada tayo maangot tayo amin nga sida dagiti karuba tayo. Maangot tayo amin ti problema dagiti sabsabali ngem hantay masulbar dagiti problema tayo. Mapantay kini Apo Jesus apay gamin nga kitain tayo dagiti sabsabali ket hantay nga kitain dagiti bagbagi tayo. Kaya't nga pagpatinggaan ni Apo Jesus iti basol ket tarigagayan tayo nga umayen tapno agsardeng dagiti tuok ken dagiti adu nga rigrigat gapu iti resulta iti basol. Anya ti mapasamak ti nagbagitan ni Kristo ken ti iglesia na inton umay. Amuyo di libro ti Apokalipsis napintas unay nga adalan tayo takunana di kapitulo 19 bersikulo 6 ken agengana ti 8 ket kasto ko na dinggenyo kakapsat. Ket nang nagkotariwawa iti kasla umariwek-wek ken kasla ungur dagiti adu nga dandanom ken ti kastala unay anapigsa gurud akon kunada haleluya. Ti ari ti agari ni Apo Dios amman nakabalin amen. Versikulo 7 ko na to. Agrag tayo ken anyan nga ragsak tayo. Ket agdaydayo tayo ken kuana ket demtengen ti panagbuda ti kordero ken ti asawain na nakasaganan. Versikulo 8 ko na tay. Ket naipaay ken kuana iti panagkawes na iti lupot analapat ken puraw nasileng ken natarnaw. Tati lupot analapat apuraw isu dagiti aramid ti kinalinteg ken kinasanto. Amuyo kakabsat. Umay to dati dakkel a panagtitipon. Nairaman tayo ito kadi. Iti dayta. Grupo nga agoruray kenay Apo Jesus. Gagayem kasano ti panagsagana tayo. May sagana tayo dahil dandani na parang ni Apo Jesus no palubusan tayo ti Espiritu nga mangpabaro ka dagiti kababalin tayo. No adalata dahil pampanunot tayo nga kangkanayon tayo nga husto. Ket awan metten iti remedyo nga mangritubar ken mangibaga nga sika ket nagkamali ka ket masapol mo ni Apo Jesus. Adu ti tattao nga kasta. Agtakdadalatan ajay amuda nga nasaya. Handa awaten ti kamalida. Ngaminton awaten tayo ti kamali tayo ket palubusan tayo ni Apo Jesus. Iwaksi tayo deta nga kinatangsit. Agpakumbaba tayo ket palubusan tayo ti Espiritu Santo nga umuneg tapno matubay dayta nga biag. Ti dakes mapantay makikapkapilya ngam hantay mo't agbalbalayo. Kangkanayon tayo nga husto. Tayo nga makita ti puling tayo. Makita tayo ti puling di kiti sabsabali ngam hantay makita di kiti puling tayo. Palubusan tayo kakabsat ti Espiritu Santo nga mangpakumbaba kada tayo.
Nagtultuloy tayo nga awan pa nagbalbali, ni kaanuman santa ito ang may salakan. Tadagamin dayjay, panagdengdengeg tayo, titimek ti kabusor. Nga dayjay, timek ni Apo Dios, tidenggen tayo. May kadwa, makibakal ti laban ti pamati. Nagbayag timbaga ni Timoteo diyan. May kadwa nga Timoteo 4 versikulo 7. Makibakal, makigulagol tayo, makilaban tayo. Tinainget nga panagtakder tayo ti pamati. Uri umay dagiti bagyo ti biyag kan suot. At datayo. Nagmatalek ken kwa na. May katlo, panagtalek aging gana ken patay. Apokalipsis 2, versikulo 10, kung agtalged ka aging gana, ken patay, kitiktukin ka ti korona ti, anya kakapsat. Korona ti biyag. Iso nga, agtalinaid tayo ti pamati, kakapsat. Ti may kapat, si ayat tayo nga agtungpal, dagiti bilbilin ni Apo Dios. Ado tata, dagiti tattao, nga handang agtultulnog, mapanda makigimong, agbasa dati Biblia, nga mandamat agtulnog kini Apo Dios. Di aon serserbi na mga lang ti panagpamati yung kakabsat. No ayaten tayo kung ano, no ayaten da kanya. Tungpalan tiyo, dagiti bilbilin ko. Ti may kalima, panangbugo kadagiti pagananay, ngeso dagiti kababalin. Babaen ti panagtalek, iti dara ti kordero, ngeso ti mangugas. Dagitoy, kinarimon, ken kinadakes, nga dandan nga nagnagnaan tayo. Ti maudi ko na natoy, tapno may sagsagana tayo ti panagsubli ni Apo tayo nga Jesucristo. Adda kumadya panagsalukag, babaen ti panagadadal kan panagkarkararag. Agkarkararag kamot lang gayem. Basbasaan mo't lang tinasantuan nga surat. Mintun aramidin tayo daytoy, mapreserbar na di pamati tayo nga inawat tayo kini Apo Jesus. Inton makita ti kabusor nga agbasbasa ti Biblia ket agparparintuming tayo nga agkarkararag oray kasano nga rinibrido nga demonyo panawan na daya napakumbaba nga managbasol nga adda nga nakaparintumeng nga adda nga nang lukat kaditi sasao ni Apo Dios nga isu ti bakal na iti daytoy nga biag ngayem ken kapsat napakadanunan daytoy nga timek to'y gayem ken pagayam biyo. Di ka kadi ipalubos ti Espiritu nga mangipasdek. Iti nauneg nga ayat ken Kristo iti pusom. Ken mangted ken ka tinapigsa nga agtulnog ka dagiti so amin nga bilbilin na. Tapno may sagsagana ken ka asumrek ti dandanin umay apagaryan na. Di ka lamapan ken ni Apo Jesus. Awagan na ka ni Kristo. Iti daytoy nga aldaw. Takayat na nga iti daytang inanama na may saka kadagijay pinili na nga anak na alalaki ken babae nga umay naalayan ket isala ka nagraman ti pamilya. Ti lugar nga isu pakagunudan tayo akadwa tayo ni Apo Jesus. Ragsaken tayo ti biag nga agnanayon. Nawan tingga na, o Diyos mi, ang managayat unay. Dada dito'y, dagiti kakabsat ko, agdengdengag, dito'y a programa. No sanda pa'y, ngayon sagana ti biyag da. No dada ngay mikay ti pamati. No dada po, magbakasyon, manipod ti panagpamati da. Pangasim apo riingam ida. Ang naganda kumada to'y timek mo ti daytoy nga aldaw. Pagbiyagan da ti biyag ni Apo Jesus. Anak kasaganan to, into no may ka, iti may kadwa. Uwapo awatam de gito yapakpakasimi. Agyaman kami apo ta may raman kami to dayta nga panagorno. Agsipod ta nagmatalek kami ti pamati asimurot ken ka. Agsipod ta dinawat mi de gito tinapateg anagan na po Jesus. Amen. Gapuna jay langit, gapuna jay langit, gapuna jay